Esplik amoin. Ah, mé la, sa va pas le katrièm étap. Quatrième étape ce soir ? Oui. Grosse soirée ce soir, hein ? Ah oui. Alors, dis-moi, vous, c'est quoi là, ou fé la konmsa la ? Asézone le magré. Ouais, é ou mèt in ti pé su le kou konm banna i fé la, non ? Non, à l'instinct. À l'instinct, hein ? Alors là-dedans, on a du sel et du thym. Ouais, et du poivre. Et du poivre aussi, là. Voilà. Simplement. Ah, un magret, hein ? Et toujours l'assaisonnement à l'instinct, hein. Alors, dis amoin, juste dis amoin, ce magret-là, là, ouais, hein, c'est un magret frais ou bien c'est un magret... Frais, frais. Frais. Ousa ou trouv magré fré ? Ah ben partou, Super U, dan tout lé magazin, lé la, hein. La, ou fé rienk la pub pou Super U, sé... Non, ben bon, ou demann amoin si mi trouv. Atann, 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 Carrefour, bon, voilà quoi. Si, hein, aussi, partou. Et le nouveau magasin qui vient de sortir, qui appelle, comment il appelle, lui ? Run Market, voilà. Run Market aussi, sûrement aussi, ouais. Ma pa été, mé sûrement. Voilà. É kan ou sitèn, i fo osi. Ouais. Akoz ou pran le ti konmsa ? Alors, atann, mi vien, atann, mi vien, atann, mi vien. Mi pas de l'ot koté. Mi esplik an mèm tan. Voilà, esplik an mèm tan. Sa sèr a rien de la poêl, i sa sho, ouais, parske le magré, on mèt toujour koté po. Koté po, bon, la, li fon, la, tout dousman, regard, hein, avèk sa, regard. Et donc, la poêle, pas besoin de chauffer la poêle, hein ? Ben non, mé sa sèr a rien. Regard la, déza, avèk le fé, ben, li fon, hein. D'accord, donc, li akonpagn la poêl, kan la poêl i shof, li shof an mèm tan. Exactement. É apré, i fo règ le fé kan mèm. Voilà, ma fé in gro plan, atann, ouais. Voilà. Sé in ti poêl pou démonstrasion, hein, apré, bon. Démonstrasion, hein, voilà, hein. Ah, sé dé gro fé, donk, konm on di, bon, na 5 minit koté po, 5 minit koté shèr. Oh, 4 minit pou avoir in magré rozé, 4 minit koté po, 3 minit koté shèr. Voilà. Alors, esplik amoin in ti kou, ou ki koné, hein, parske koné ke isi, l'homme qui sait, c'est vous, hein. C'est quoi le rosé ? C'est quoi le bleu ? C'est quoi le bien cuit ? C'est quoi le à point ? Esplik amoin in ti kou, parske an fèt, bonpé de jan i ékout anou é i koné pa. D'accord. Bleu, c'est pas cuit. C'est chaud de le cœur. Ouais. Bleu. Ouais. Un rosé, ben, il faut que ce soit rosé, hein. La couleur, de toute façon, i di, hein. Un magret, un gigot d'agneau, il faut que ce soit rosé. Ou koup in ti pé de san ankor ? Ben, un petit peu, ah, ben, obligé, ouais. Même à point, un petit peu de sang, hein, mais... Ah, à point. Voilà. Un petit peu quand même. Voilà. Et bien cuit, ben, c'est bien cuit, hein, c'est pas, ça veut pas dire cuit élastique, hein, mais... Voilà, dans l'ordre des choses, on a le bleu. Ouais. Hein ? Ensuite, le rosé. Le rosé. Le à point, le bien cuit. Le à point et le bien cuit. Point magret. Point magret. Ok. Mais dans toutes les viandes, c'est la même technique ? Après, t'as aussi du cru, hein, du tartare pour le bœuf, hein. Parske défoi, sa restoran, la, ou koné, in ti pé kouyon, kouyon, hein. Mé sa, dan le restoran, banna i demann amoin koman mi vé ma viann. Mi koné pa, moin. Mi di, par défo, mi di à point. À point. À point, ça veut dire que pour une viande, le sang, il apparaît en montant comme ça, un peu. Ouais. Bon, vite fait, hein, je vais pas donner un cours de cuisine, hein, c'est trop machin. D'accord, mais bon. Mais voilà. Et donc, ce soir, le magret, sé koman la ? Mais là, celui-là, rosé. Rosé. Voilà. D'accord, mais bon, parce que sinon, il devient trop dur. Ben ouais, à point, ça va. Bien cuit, c'est... Trop dur. Hein, après, les gens, ils aiment pas avoir le sang, donc, de quoi ? Les semelles de cheval, de cheval. Quand le bien cuit, il devient un peu trop dur. C'est un peu dur, quoi. C'est un peu, bon, après, les gens, ils aiment râler dessus un peu, hein. D'accord, alors. Voilà. Bon, là, le feu, ça, i règl in pé parske lé pa évidan. Voilà. Ce feu-là. Et donc là, on est là, 3 minutes 20, 23 sur côté peau. Donc, faut laisser un petit peu côté peau, là. Ouais, voilà. Hein ? Et après, bon, le feu, on bascule du côté chair. Hein ? Voilà, exactement. Ouais, ouais, ouais. Sa va, sa va, Josette, non, parske èske Josette, oui, èske ou koné koté po é koté shèr ? Bah oui, mé ma revu la, koté po, koté shèr. Ah oui, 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 ma la vu, ou la vu. Ah oui. Koté po, koté shèr. Oui. É pi, hein, ou koné koté po, koté shèr ? Ouais, ouais, ouais. Hein ? Oui, oui, très bien. Ah bon, d'accord, koté po, koté shèr. Ouais, ouais. Hein, zot tout tèrin i koné koté po, koté shèr. Ouais, ouais, ouais. Ouais. É la di, fo bien doré la po. Voilà. Eh, mé la pa di kan lé koté shèr i kout pli shèr, hein. Non, la pa di, la pa di sa, hein. Non, non, non. Non, la pa di sa, hein. Voilà. Donk la, koté po, i fo 4 minit é nou lé 4 minit 13 la. Voilà. Eh, poukoi la mèt la fé la-dsi ? Pour faciliter la cuisson, simplement, hein. Et ça, c'est quoi ? Ça, c'est la sauce, en fait. On a déjà fait parce que, alors, la sauce, c'est un déglaçage. Un déglaçage. Non, parle français, s'il te plaît. Ben, déglaçage, c'est français, hein. Ah, parle créole. Je peux pas dire plus que ça, hein. Déglaçage. Déglaçage, quand il reste le sucre dans la poêle, on déglace. Ah non, non, mé la poin sik ladan, la. Mais pour l'instant, ben, j'explique parce que la sauce est déjà faite. Non, non, mé ou parl de sik, ou parl fransé, ou parl kréol, la ? Français. Non, mais le sucre, c'est quoi ? Le sucre, c'est tout ce qui reste au fond, qu'on a fini de poêler le magret, en fait. Il est pas doux pour autant. Attends, mais là, on travaille en même temps. Attends, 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 tu connais le sucre ? Le sucre, oui, mais là, S U C. revien. Le sucre. Le sik. De la viann. Le sik ou le sukr ? Non, pa le sik. Le sik, la, le sik. La, la di le sik, la di S U C. Non, la di le sukr. La di le sukr. Le sukr, la. Le sik. Le sik. Hein, voilà. É la, ou va rokouvèr ankor. Ouais, in ti pé, la. Voilà. Mé bon, la, bon. Bon, apré, le fé lé pa adékwa, hein, avèk in fé konmsa, on pé pa fèr du magou, sé in pé spésial. Mé non, pa pou sa, non, lé pa bon pou sa. Pa bon ditou. Bon, alor, sa, sé in fé pou fé paella, lé idéal, hein, pou fèr. Esplik amoin in ti pé, dan la sos k'ou la fé a koté, la, hein ? Alor. Hein ? Donk, kosa néna ladan ? Déza, le déglasaz pou rékipèr le sik, dakor ? Ansuit, on rajout... On pé apèl sa osi le fon. Oui, voilà, voilà. Voilà. Eh, erèzman, mi suiv, hein. Non, mé apré, kan on parl an tèrm kilinèr, le fon, sé kékshoz d'ot ankor. Ah bon, sé pa parèy, alor ? Sé in pé, voilà, sé in pé machin, voilà. Mé bon. Le sik. Oui. Apré le sik, on pé fèr in ti flanbaz o rom, oui, par égzanp. Oui. Ou, si on déglas o vin blan, sé pa la pèn de rajout du rom. Ouais. On rajout la krèm frèsh, ouais, on lès rédui, ouais, é la vaniy. Sèl, poiv. Le tèm, sé la vaniy. An fèt, in bon, in bone sos konmsa, mé konm le magret, i fo touzour asézoné osi, voilà. Mé konm le magret lé déza asézoné, sèl, poiv. Donk, t'as pas besoin d'assaisonner la sauce, alors ? Pa, si, le sèl, mé le poiv, konm néna déza, Voilà, voilà. Eh, voilà, koté po lé fini. Voilà. É sé koté shèr. Ou la vi, Josette, hein ? Oui, oui. Larivé, hein ? Parfé, parfé. Larivé koté shèr, hein ? Ou la vi, hein ? Voilà, lé pa shèr pou otan. Ben, il faut voir après. Il faut voir après. Ah oui. Oh, le feu, là, un peu... Le feu un petit peu fort. On n'arrive pas à régler bien. On n'arrive pas à régler, hein. Ah, ben, moin, Ah, ou atann ke mèt la vaniy dedan ? Ah, tout à fait. Ah. La vaniy marièz, vaniy Bourbon. La vaniy marièz. Dakor. Ben, é la, la. Ouais. La, fo k'ou mèt la vaniy dedan, la. Si, sa y est. Ah, ou mèt la vaniy, la. Oblizé antisipé parske... Non, mé pa dir amoin sa, la. Si, si, je dis, la vanille. Avec le déglaçage, le flambage, la crème et la vanille. La vanille, simplement. Après, tu laisses réduire. C'est de la, ah, ben, un petit peu en poudre, un petit peu d'extrait. Un peu d'extrait, voilà, hein. Voilà, un petit peu les deux. Un mariage de deux, ouais. Voilà, exactement, hein. Mais bon, et après, il faut avoir absolument la poêle qu'il faut. Ben ouais, faut des poêles, ouais, des poêles costauds, quoi, des poêles dignes d'un... D'un bon cuisinier, quoi. Enfin, non, je vais pas dire ça comme ça, mais voilà, faut sortir un magret, sinon... Voilà, voilà, voilà. Tu prends une poêle claire comme ça. C'est plus difficile de faire un magret que de faire un foie gras poêlé comme on a fait tout à l'heure. Pas vraiment. Pas vraiment ? Non, non, pas vraiment. En fait, non, non, c'est pareil, tout y va du moment que le feu est là. Comment on peut ne pas réussir un magret ? Dis-moi un petit peu. Comment ne pas réussir un magret ? Le feu ? Ouais, déjà le feu, voilà, il faut régler tout ça. Voilà, voilà. Et puis il faut un bon magret, hein, il faut un bon magret, faut... Mais après, quand c'est du bleu, quand c'est bien cuit, quand c'est à point, quand c'est, et cetera, ouais. Tout ça, comment on teste tout ça ? C'est en fonction de la durée de cuisson ? Moi, maintenant, c'est l'instinct, moi. Je suis plus dans les minutes, je suis plus tout ça. Moi, c'est l'instinct. Eh, mé néna in ti mashine, ou... Si ou toush, si ou toush. Ou mèt dedan, é apré, ou koné égzaktoman si sé du bleu. Non, non. Parske ou koné avèk la teknolozi. Non, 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 non. Moi, c'est au toucher, c'est, enfin, l'instinct. Au restaurant, dans les grands restaurants, on met le petit truc dedans. Même pas. La petite aiguille. Même pas, on touche, on sait, on gère les minutes. Et de la température à l'intérieur, et en fonction de ça, on connaît si c'est bleu. Ouais, on peut aussi, mais moi, je suis pas... Non, parske i ariv dan in restoran, i komann in bleu, i ramèn aou in bien kui. Ou ranvoy ali dan la kuizine ou non ? Ah, pa bon ? Ah bon ? Ah, ou antan kuizinié la-dedan. Li la tronpé. Li la tronpé. Ah, pa bon, non. Hein, voilà. Donk, i fo zamé raté sa, hein. Demann ali, i rann larzan. I rann larzan, ben, voilà, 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 hein. Et le magret de canard, généralement, i akonpagn a koi, sa ? En général, La Réunion, tout le monde connaît un magret de canard au poivre vert. Poivre vert, hein. Ça, c'est courant, hein, partout. Ah, moi aussi, mi èm poivre vert, hein. Ben après, tu peux le faire, voilà, la vanille, là, comme ça, avec la crème, au miel, au litchi, au goyavier, au, enfin, tout ce qu'il y a, quoi. Mais la base reste la même. Sel, poivre, le fond, le sucre, hein, déglacé au vin blanc et rajouter de la crème fraîche à l'intérieur. Voilà. Alors, en parlant de crème fraîche, là, en parlant de crème fraîche, hein, Allons-y, hein. Ou lé de quel type de crème fraîche, ou épaisse, semi-épaisse, non, non, liquide. Ou liquide ? Liquide, ouais. Liquide, hein ? Liquide, hein, plutôt. Liquide. Hein ? Parce que avec le liquide, il faut jouer du poignet après, non ? Il faut jouer du... Parce que du poignet, parce qu'il faut... Ah, ben bien sûr, il faut travailler, hein, ben oui. Il faut lier. Ou la vi, mi koné zafèr. Ah. Hein, ou la vi, hein. Non, non, non. Mais depuis le temps, il faut aussi, hein. Ouais, mais lé rar, nou fé des sauces à la crème ici, hein. Mais la sauce à la crème, typiquement française, ça. On va dire que oui, mais faut... Parce que dans les autres pays, on parle pas de sauce à base de crème. D'accord, mais on parle pas de sauce à la base de crème, mais sache que les Indiens, ouais, ils mangent beaucoup de crème, ils consomment beaucoup de lait. On a beaucoup de respect pour la vache ou le bœuf, et cetera. Parce que justement, il faut nous le lait, il faut nous la crème, et tout ça. Ouais. Donc, en Inde, mine de rien, on mange beaucoup de crème, on consomme beaucoup de lait. D'accord, d'accord, d'accord. Et il y a une différence entre la crème, hein, donc qui est cuite, et la crème qui n'est pas cuite, que consomment les Indiens. Enfin, la différence, ben oui, cru et cuit, hein, c'est pareil. Non, ben, là, c'est cuit. Ah, c'est cuit. Mais après, t'as la crème crue, du genre chantilly, enfin, je sais pas, tu fais une crème avec les fraises comme ça, c'est cru. C'est bon quand même. Bon, bien, réponds aux questions, hein, parce que tout à l'heure, non, non, mais vas-y, non, mais bon, après. Mé lanmèrdèr numéro 1 ce soir, là, hein. Non, non. La, lé bon, la, ou lé koté shèr, la, hein. Voilà, exactement. Moi, je suis touché comme ça. É franchement, on la di sa, tout banna la, hein, bann bon kuizinié la, i trap la min, i mèt pa desi. Ouais. É i bril pa zot min. Non. Hein ? Ben, normal. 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 C'est normal. Néna in kuizinié a koté nou la. L'apprenti cuisinier. Un apprenti. Ah, osi, ou mèt la min desi pou voir si lé sho, lé pa sho, lé kui, lé pa kui. Ben, c'est le métier qui rentre. Mon chef a dit à moi, c'est le métier qui rentre. Ah, d'accord. Mé di amoin in afèr, rienk ant nou, ankor jenn, ou, hein ? Oui. Kan ou trap out min, ou mèt la dsi, i bril out min. Kan i ariv out kaz, ou néna madam, é ou toush out madam, é kan madam i san pi, kosa lo madam sa di aou ? Ah, ma pi madam, ma pi rien. La, non. Donk, kan lé kuizinié, oblizé de pa avoir rien. Mi plézant, si, Benoît, hein. Mais c'est vrai que en tant que cuisinier, on est obligé de toucher un petit peu avec la main. Oui, ben si, si. Non, ou va toujour bril aou, hein. Mé apré, ben, fé pi in ka avèk. Fé pi in ka. L'habitué. Ouais. Voilà. Ben, tous les jours, tous les jours, tous les jours, ben. Ouais. Lé bon, alor. C'est le métier qui rentre, la, diaman. Le métier qui rentre, alor. Lé bon, mé sa va in ti kou. Lé bon, la, fini, alor ? Ouais. Alé, rozé. La, lé rozé, hein. Voilà. La. Eh, mé si nou na 40 magré konmsa, fé aswar la, hein ? Non, 40 magré konmsa, i gingn pa zéré. É dan in restoran, nou zèr, nou na, voilà, nou ékipé pou, koi. É nou na in bon brigad osi dèrièr ki suit, dé komi, et cetera. Donk sé pa parèy. Lé bon, alor. É donk, se magré la, ou dékoup ali apré ? Oui, oui, oui. Ou dékoup ali apré, hein ? Ouais. Voilà, hein. Magré é sos. La, i fo avoir in biyou, i fo avoir in kouto é tousa. Mé an atandan, ma alé voir in ti kou François, hein. I fo in plansh a dékoupé, i fo in plansh a dékoupé. Non, mé voilà. Mé la, tout fo. Non, mé li la déza pa ékri. Change un peu le patois, le patois. Ah, ben oui. Pa in biyou. Non, on est en 2020, hein, bientôt 21. Ah ben, de temps en temps, bien sûr, avec biyou. Ben, même si c'est pas le langage du métier, mais il faut faire avec. Ouais, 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 ouais. Ah ben, non, mais là, on est dans le langage cuisine, là, hein. Ah ouais. Des grands cuisiniers, quoi. Mé sak li vé konèt, sé la koulèr du dedan. Ah ouais. Sa, son traka. Voilà, voilà, voilà. Voilà, voilà. La, kosa ou la fé ? La, nou dékol le sik. Dékol le sik. Voilà. Avèk in ti pé dolo. Dakor. In ti pé dolo, hein. Voilà. Sé bon, hein. Voilà. Sé pa amèr ditou, sé pa machin. Mé la, mi mèt la, ma di aou poukoi ? Ben, sinon, on rézèrv d'in koté, hein. Voilà, on peut réserver, hein. Voilà. In ti flanbaz. É la, kosa ou fé avèk le rom la, la ? Flanbaz. Flanb ali konmsa. Voilà. Voilà. À consommer avec modération, le rhum là-bas, hein. Non, l'alcool, ça va. Rien qu'en cuisine, hein. Ça va être pareil. Voilà, é la, la krèm. Bon, ma pi bonpé de krèm, hein, ouais, mé sé pa grav, hein. Juste pour le fun, comme on dit. La démo, hein. Voilà, la démo. On laisse l'alcool s'évaporer, hein, quand même, hein. Hein ? Sinon, li soul. Voilà, é la, kan lalkol la bien évaporé, la, on rajoute de la crème à l'intérieur. Koman on di ? Pa semi-écrémé, hein ? Liquide. Alors, logiquement, le fond, ça devrait être dans un autre récipient pour pouvoir remettre dedans. Voilà. D'accord ? Mais là, comme j'ai pas tous les éléments, voilà, on va faire comme ça. É la vaniy, fo mèt dedan, hein. Ça y est. Ouais, parce que je rajoute un petit peu de zeste. Regarde de l'autre côté, là-bas, parce que les mariages, faut le, il est dedans, hein, Justine, hein. Je vais rajouter, ah, tout à fait. Et voilà, hein. Je vais rajouter un petit peu de zeste quand même. Un petit peu de zeste, hein. D'extrait. D'extrait. D'extrait de vanille. Hein ? Jasmine, donne un petit peu d'extrait de vanille, s'il te plaît. Voilà, hein. Allez, mariage. Voilà. Et n'oublie pas de pomper sur, là, tu pèses le petit téton. Sur le petit téton. Voilà, un petit téton, hein. Voilà, il faut appuyer sur le petit téton. Voilà, et là, tu touilles toujours comme ça. Voilà, exactement. Bon, la, je rajout ladan mintnan. La, sé pré, la, hein. Voilà, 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 voilà. Pou fini, hein. É la, ou rajout a l'intérieur. É voilà. Sa i lé. Sa i lé ? Sé pré. Alé. La, sé la dékoup. La, sé la dékoup. Une assiette pour... Bonsoir. Il faut 15 minutes pour faire un magret. Ouais. Ou la vi dopi nou la komansé. Ouais, ouais, na omoin 15 minutes. Mé 15 minutes, pèrd pa le tan. É pèrd pa, roz, roz. Rosé. Néna intéré osi, hein. On est d'accord que la couleur est rose, hein. Ah, lé roz, hein. Ah, c'est le meilleur, hein. Parce qu'un bon magret, il faut le manger rosé comme ça, hein. Exactement. Voilà, apré, mi oblizé fé in gran plan, la, gard sa. Ouh. La, sé bon, fé dolo. La boush i fé dolo. Exactement ça. Voilà, et là, un petit peu de sauce par-dessus. Ouais, et j'attends les billes de Harry. Et le secret d'une bonne sauce à la crème, hein, c'est de touiller tout le temps, hein. Parce que sinon, ça colle. Ouais. Et c'est pas bon, hein. Après, ouais, c'est ça. Il faut bien, ouais, bien mélanger, sinon ça fait grumeau, ça fait... Grumeau, hein. Ça coagule et tout ça. Voilà. Voilà, hein. Donc là, maintenant, avec le magret d'un côté, la sauce de l'autre côté. Alors, la sauce, il faut toujours napper. Napper. Mé pa tout le magret. An fèt, fo lé jan... Mé moin, napper, kosa i vé dir ? Ou koné napper, kosa i vé dir ? Ba, ti koné pa. Sé napper. Sé napper. Vé dir arozé. Arozé ? Bin oui, trapé, étal dési, an fin de kont. Voilà. Dakor, mé ou té an Itali, moin, a Naples. Mé bon. Pa partou, poukoi ? Parske lé jan, le klian, i fo k'i voi la kuison kan mèm, hein. K'i voi la kuison, hein. Voilà. Voilà, sinon, i ranvoi la kuizine. Voilà, ben on est prêt, et puis le reste, bon, j'ai des magrets. Bon, ben, en tout cas, merci beaucoup, hein. Ouais, ben, avec plaisir. Avec plaisir, hein. É ou toultan an mouvman konmsa, ouais. Sé in ti kou résistan. Ben, sé sa le métié, hein. Sé sa le métié. É sa, sé lé akonpagnman a koté, hein. Exactement. Lé akonpagnman, hein. Allez, vas-y pour les accompagnements. Dans le casserole, on fait cuire. Ouais. On a fait un petit peu de l'avance.